Molweni bakhona grade 2. Siyaqhubekeka ke ngokulaa msebenzi besiwenza izolo. Niyabona phaa ebhodini ndibhale inani phaa ebhodini. Ndibane laa nani ndilibhale phaya? U-11. Andithi? Besisenza uphinda kabini izolo, andithi? So ndizanibonisa ke ngoku indlela ekhawulezayo yokwakuphinda kabini xa sinenani elikhulu. Right. So into esiyenzayo phaa, niyabona laa mgca wethu izawuba sisipili sethu esiya. Niyayibona? Then into esizawuyenza phaya, laa level, laa 11 okanye 11 lenziwe ngubani nabani? Yes, ma'am. 10 1. Ngu-10 no-1. Good. So wenziwe lishumi, ngu-10. Sizawulibhala phaa ishumi lethu nabani? No-1. U-1 wethu sambonisa ngolaa hlobo phaya. So nankuya u-11 wethu wenziwe lishumi nomvo omnye. Andithi? So ngelaa xesha besiphinda kabini ke ngoku, besinabantwana abathathu. Sithe ukuze siphinde kabini funeke sobiza abanye abantwana abathathu. Andithi? Njengoba senze isipili sethu phayana, it means ke ngoku sizawuphinda ezi zinto. Isipili zizawusibonisa ezi zinto kabini. Andithi? Kweli cala sawuphinde sibhale ntoni? Elaa shumi liyabonakala esipilini. Andithi? Nalapha sibhale ntoni? Umvo. Laa mvo, elaa chaphaza lethu limele ntoni? Umvo. Andithi? Ngoku singadibanisa ke ngoku sisifumane isiphumo sethu. Amashumi wethu mangaphi phaya? Mabini. Mabini amashumi wethu. Niyambona? Siphinde sidibanise mingaphi imivo yethu phaya? Mibini. So i-answer yethu ngamashumi amabini anesibini. Uyayibona kulula xa siyenze ngolu hlobo? Yes. Ndifuna omnye ke ngoku azondenzela le. Mandiyithobe. Mandiyithobe ndiyibhala apha ezantsi kuba sibafutshane. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Right? No. Sithe esi sipili sikopa laa nto ikwelaa cala njengokuba injalo. Okay, ncedise. Sikhalezise. Sithi masiyibhalele apha. Isipili izawuphuma apha le. Le izawuphuma apha, izawubonakala apha. Good boy, nantsiya isipili sethu siyithathile, nalishumi, nalishumi. Nanga la machokoza wethu, isipili sethu siyithathe njengoba enjeya. Masidibaniseni ke ngoku. Amashumi wethu mangaphi? Mabini. Banozasibhalela isiphumo phaya njengalaa ndlela ndenze ngayo. Bakhona abantu abangekathethi apha. Inama ntombi, khawuleza. Good girl. Take 5. Good girl. So nankuya i-answer yethu ngubani? U-26. Ngoku ke sayosebenza ngababini emva koba senze le nto. Enkosi.